Ia, toe faatalofa atu i lenei taeao fou, Samoa, lou atunuu pele, ofo alofa ma faatalofa atu, faafeiloai atu i suafa manumalo o Iesu Keriso, le tatou Alii ma le tatou Faaola i lenei aso fou. Le aso ua tapena ma saunia e le Alii tatou te olioli ma fiafia ai. Ia ona o lenei foi aso fou ua tatou toe maua i le alofa ma le agalelei o le Atua. O lea ua matau atu ua 25 minute ua tea ai 11. Malu taeao ua tatou i ai, meaai taeao faaleagaga. Malu faaleagaga, ia. Alofagia e le Atua lau faafofogaaga Samoa i lenei taeao. Faatalofa atu i uo ma paaga tatou polokalama o le Global TV Channel. Faatalofa atu foi i lenei taeao i uo ma paaga o lo o faapena ona matamata mai luga o le ea. Ia fea lava se tafa o lo o e faafofoga mai ai, faafeiloai atu i lenei taeao i le suafa o Iesu. Ia ae le galo lava lenei taeao, ia e faatalofa ma ofo alofa atu aua auauna totofi a le Atua. Fea lava se fatafaitaulaga o nou ai ma galulue ai, ia momoli atu le alofa i lenei taeao o le Atua i luma o lou mafale, mea o lo o i ai lou sa, mea o lo o i ai lou laoa. Fea lava se mea o e faafofoga mai, ia agalelei le Atua. E faagaloina foi nai o tatou matua matutua i lenei taeao. Matau o lea ua tatou i le tau mafanafana. Ia aua ne i faaseetia i tatou fanau i le mafanafana ma le a o le tau. E lea e fai si malulu mai, e le iloga lava o faiga ia o le tau, ae oso ia ma le faamai. A Ia ae manaia vaai lelei nai tinā ma tamā matutua faamolemole nai fanau. Ae feiloai atu suafa manumalo Iesu Keriso, tatou Alii ma le tatou Faaola. Ia ae le galo foi nai o tatou matua aemaise o nai fanau o lo o faapena ona faataotolia i mai o le tino, fea lava le mea o e taoto ai i tiga o lenei lalolagi o lo o tatou i ai. E momoli atu le upu a le Atua ia te oe i lou laoa ma lou maota, o fea lava se mea o e i ai, e momoli atu lava le upu a le Atua ina ia faapena ona fai ma vailaau aoga i ou tiga ma ou mafatiaga i lenei taeao. Ia, faatalofa foi i si o tatou atunuu pele o Samoa. Ia, e le galo Samoa, si o tatou atunuu i lenei taeao. Faatalofa atu i le suafa manumalo Iesu Keriso, lo tatou Alii ma lo tatou Faaola, leaga o le suafa lava lea ua tatou penei ai. Suafa foi lea ua tatou masani ma mafuta ai i le tele o taimi. Ia, e faafeiloai atu foi i le Tama Taitai o si o tatou atunuu, le Susuga i le Malietoa, Laauli a le Malietoa, o ia o le Palemia filifilia o si o tatou atunuu. Fea lava maua mai faasalalauga lenei taeao, momoli atu alofaaga o le Global TV Channel ia te oe Tama Taitai, manatu o lena ua ua faafoisia lou malosi, ia ua mai e le Atua le isi malosi aua lava si o tatou atunuu i tofi ma tiute. Agalelei le Atua i se taimi ma se aso, toe taliu atu ai le uto, ia aua ia nuu o aiga o lo o faatali mai. Ia, ae le galo foi lenei taeao, le faatalofa i si ou uso a auauna, le o lo o maseelua lenei taeao. Ia, faatalofa atu ai i lau Susuga Mike. Alo soifua manuia lau susuga i le faafeagaiga, lau susuga i le feagaiga Tito, mai lava lou fofoga ma fofoga taumolimoli foi o le tatou alaleo i lenei taeao. Ia, viia le Atua fiafia ua toe feiloai foi ma lau susuga i lenei taeao, viia le Alii. Ia, a o le mea tasi, a, le suia lava foliga, a, Moni lava. O fiafia. Ia, faafetai. Faafetai malo le soifua manuia ma le tagimakafila i susuga feagaiga. Viia le Alii. E toe faamanatu atu lenei taeao, ia, e le tuua le faamanatu ma le faailoa, ia ma toe timata lou sa i lenei taeao, fea lava e i ai, ai lou sa. A, faamanatu masani o le malu taeao faaleagaga, vaai lelei lou sa. Ai lou sa siaki ma mea uma, po o isi mau faaletonu. Ia, lea ua tatou oo foi le weekend, po o le weekend foi e tele ai taaloga ma fiafiaga. A, manatu o gaua e sauni ma tapena lou sa, tapena lau fua, ia aua ia faaiuga o lenei vaiaso i taaloga ma, a, ia, e i ai le talitonuga e, ma le fautuaga e avatu e kui o autafa oe le ke alu le paka ke makamaka, tautuana ma oe lou sa. A e iloa e te taumafaava i le taaloga lea la sauni atu i ai, faamolemole, stop lau taavale, Ai sau paga e te lua ona alu atu lea lau paga e te lua makamaka, sau lau paga na sau taavale, ia ae taumafa mai lau ave i totonu, a. Ia le o lena foi, taatia i le fale se i uma lelei mai taaloga, ina e sau lava lea i le fale e fai ai lou fiafia, a la e iloa ma mautinoa e sefe lelei oe i totonu o lou fale. Ia ae le gata i lena, vaai lou soifua maloloina, ai sau ofu mafanafana, vaai ou tokini, vaai lou jacket, mea uma, vaai sau pini, e tuu lou ao, ia ona e alu lea. Vaai tautuaga ma outou fanau nai matua na e o e malaga i le paka. Ai lelei se mea o fagutī vevela foi ai pastor. E fagutī vevela foi la i ai. Ave ai se kofe po o se lauti a le toeaina po o sana fagu laumoli. Ia ave aua le paka. E le e umi le aso. A la e tautua la e manaia le vevela. Ia, ai lelei tokī o le toeaina. Aua foi e te gaugau foi lele faapea ae vaai lelei le saogalemu. Tautuana ma oe le fanau saogalemu. Ia le gata foi lena, saogalemu o nai matua. Ia e vaai ma lou saogalemu, te ua e alu e kope kope mai i matua. Ae galo ai lau fagu fualaau na e ave. Ai lau fagu fualaau ave e togi koa le taavale taatia ai. Ia aua ia, ia lou foi soifua maloloina. Ia vaai ia maua ia. Ia, e te u faapea se isi ai ou alu e vaai fomai i taimi lea na ou nofo ai. Ia leai, o nai tuatuagia laiti lava. A, au ma le susuga ia Pastor, faafetai foi i le susuga ia Pastor, le susuga Lauaua nei na taumafai atu polokalame na oi. Ia, sa fai nai tuatuaga o le mea lea faafetai i le Atua. Ia lea toe maua le avanoa tatou te toe feiloai ma tatou mafuta ai. Ia ua uma atu foi tuatuagia o lena vaiaso. A, ia aemaise foi le amataga o lenei vaiaso. Ia, tuatuagia lelei. A, Fuafuagia lelei ia ona o le taumafaiga o le galuega a le Alii. Ia aua lava mea faaleleia ma, ma le faamautuina o isi mea o le galuega, ia lea la ua maea. Ia lea foi ua tatou toe feiloai i lenei weekend, ae tatou alo atu i le weekend mo taaloga. A, faamanatu atu i nai ou aiga, uso ma tuafafine, ia aemaise o matua, Ia tautuana lou soifua maloloina i lenei taeao. Alofa lava foi mo nai ou uso faafofoga mai, maua mai lenei faasalalauga Amerika. Talofa i lau susuga i le Fofola Tupola ma le faletua, ia aemaise foi o le paia ma le fanau. Amen. Faatalofa atu foi i le uso ia Moleketai, ia taoto i lou moega i ou tiga, aua ne i galo. O lo o soifua le ou le faamalologa. Le galo oe tatalo uso, ia ka le feiloai tele o taimi. Ia o lo o faapena ona tuu atu pea oe i le Atua, le ala umi foi lena o lou malosi. O lo o taufai sii e lou aiga, ia aemaise o le Ekalesia, lou gasegase i luma o le Atua. Ia viia le alofa o le Atua. Ia momoli atu foi i nai o tatou tauaiga uma lava, fea lava mea o maua mai ai lenei faasalalauga, atu le lau tofa Talalii Peteru, o lau Afioga Peseta, ia faatalofa ma faafeiloai atu i lenei taeao i le uso matua. Ia i ai foi faiga malologa o lenei vaitau. Ia, ia le Atua. Ia ae e i se mea toe faamanatu te ua galo ka faamanatu ia ua fua ua i luga foi o le liga ka vaega. Ia, moni lava, a, aua o le tulaga lena, Pastor, i le Ia. Manaia tele lea foi ta te faamanatu atu. A lea foi faamanatu mai le tatou aiga, a. Ia. Aua o le, mo le silafia e le tatou aiga, o le mea lea na alu atu le tatou faamanatu, ona e le o galo foi, a. O lea e manatua lau fagu fualaau. Ua aga galo, ia e galo foi na faamanatu, a. Ia e faafetai foi le tatou aiga lea e manatua le fagu fualaau. Ia vaai lelei outou ia inu fualaau, tautuana ia tatou fagu fualaau. Ia usitai i fomai. Ia e te vaai lea i ai e uma lelei lou aso, toafimalie mea uma. Leai se mea e te faalogo atu e tiga o lou tino ma lelei mea uma, ia pe a e usitai i le fomai, ia, tautuana fualaau, a. Tautuana fualaau. La e molimoli la i le malu taeao faaleagaga. Ia. Lea e talitonu le polokalame i lenei taeao, la ua uma ona tali lau sua, la ua uma ona fai lau tausiga i lenei taeao e malosi ai le tino. Ia a o le agai atu a le tatou polokalame i lea taeao ma lea taeao, Ia, o le, o le faamalosiga o le agaga, aua e, e le asa lava le, le savaliga ma tofotofoga aemaise foi o luitau o le tatou savaliga, ia a la la e toa lelei le. Ae le o moe lava. E le o moe foi le fili. Ah. La tatou te talanoa, la e te feluai lou sa, e te oso atu o lou sa, la foi oso atu ma le tama fofo tua pito le tua. A o lena la e uli lou sa ua manaia lou aso a ke vaai atu lou pauau lele le piko lele la e kalokalo mai faapenei. Ia lena. Ia, e seetia gofie ia lou mafaufau. Ia, Ioe, moni lava. Tautuana ma oe, e alu ia, ai lelei, makaalia. E le faapea foi na o le avega o le taavale, e te makaalia ai. Vaai foi le itu faaleagaga ma a, e makaalia i mea uma. I te ua oso mai se isi ae te le o iloa, ia faapea oe ia o se tagata o le Alii. A, ia ae o tatou e pei e foliga mai le aka mai o le Alii la, a, a o tua atu le, a, o le alafi mai gā le tama. Ia so makaala, ia alu lou sa, ai lelei mea uma. Amen. Talo i le Alii e fesoasoani mai i lau folauga o lenei aso. Leaga o tatou e le o moe lava. Ioe. E le asa se taimi e, ke le iloa le fili pe iloa moe. E le moe. E le moe. E le moe. Me le fe me kala ku se le moe, e le kule moe. Ah, e fiu e tau faamoe, kama ngā e, e leai se mea e se taimi e maimau e moe ai. O ala ngai moe loa, ia ua leai se gafagoa. Ah. Viia le Alii. Tatou e moe a o le fili e le moe. Ioe. Ae manaia le tatou faamanatu i lenei taeao, ia aua o lea ua agai mai foi si o tatou aiga, ia tautuana lou saogalemu, lea foi ua tatou aga atu i le weekend. Aua o le vaiaso lea na tea nei lau susuga i le feagaiga Tito, a, tele ia o nai faalavelave foi lea na tutupu i le vaiaso lea na tea nei, a o loma le aso faapitoa o le whanau. Ia. Ia o le E popolega lena e vaai lava ma le faanoanoa, ia ma momomo foi le loto pe a vaavaai i mea o lo o tutupu mai e afaina ai le soifua o nai o tatou alo ma fanau, ia po o tatou tagata foi ona o le lē mataala, ona o le lē faatalale, ia aemaise ia o le lē tapenapena lelei, ia e ono tutupu ai ia faalavelave e ono aafia ai le soifua ma le ola o tatou aemaise nai a tatou fanau. Ia pei o le ala lea lea galu atu le tatou faamanatu i lea taeao ma lea taeao e tuutuu atu i ou autafa, ia, o le faamanatu lava lea o le polokalame, a amata lava le aso i le Atua. Amen. E iu lava i le Atua mea uma. Amene. E leai se mea e faaletonu. Manaia le mea lea ua i ai Pastor faamanatu lea ua vaiaso lea na uma nei. Tolia na vaiaso atoa le ta faasoa i alo ma fanau. Ia. Aemaise o nai matua e tautuana nai fanau. Ae faanoanoa le loto ma le agaga ina ua laeta le vaiaso. Ae toe maua mai lava le tala mai Samoa o le news na ou matamata atu ai ma saveu atu lau telefoni. A o la e fetanisi mai nai matua i luga o le, o le vai, o le vai. Luga o le afu foi lea o la e tau sue se tasi o alo ma fanau ua le iloa i lalo o le vai. Masalo e pau atu i luga le tamaitiiti. Ia, moni lava. Ae faatoa uma le ta faamanatu, tautuaga fanau, tautuaga. Ia o lenei foi le taeao po o ananafi foi, lea na ou faalogo atu ai i le news e sau mai Samoa, a, Ia. I nai fanau foi, talofa e sole. Amene. Le mea lea tatou te iloa ai matua o faafofoga mai, o le fili lava ia e le moe e moni ai le saunoaga a le susuga i tatou. O le fili lava ia e le moe, e, e pula maka o le fili i taimi uma pei o, o taimi tatou te faatamala ai ma tatou le manatu ai i se mea, a o le tauga pula lena o maka o le fili, a, maka o le tiapolo e le moe. Taumafai foi lele se i maua sana, Ia. sana maugu i le aso. Moni lava. A maua sana maugu i le aso, e pe fia afe, fia miliona e maua e le fili i le tasi po o le minute e tasi. Ia, moni lava. Ia, ae faafetai i le Atua i nai nisi o matua ua matua tuuai lelei. Ia, e faalogologo mai i le ta faasoa, ia e le faapea na o taua lea e faasoa. Moni lava. Tele nai leitio o la e faamanatu, taulogologo, tautuaga ma outou tatou fanau. Ia aemaise o luga o le ea papalagi, a. Ia, a lea la ua tatou vaai atu nei, e leai o lea e tele le faasoa, a o lea foi lava e tupu lava mea. A o le mea faafetai i lou loto, e le faapea e toatele nisi o tupu mai faalavelave. Ia ae ai na o na o tatou e tau laitiiti mai ae tamatamata atu la i atunuu i fafo a, talofa e nai alo ma fanau ua ta vaavaai atu a, amuia tatou e tele meaai a, tele le vai. Ae a ta vaai atu i nai atunuu la i fafo a, e oge le vai, e oge le meaai. Ia vaai atu vaeane foi ma le faasoa o le taeao, Pastor, e vaavaai ma le guti momoio o lota loto i mea o vai O vai, a, o le fia tau atu o se vaivai o la e alu loa i ina, a, talofa e i nai fanau ma, ia, o le manatu lava mo tatou Samoa nai matua, faamolemole, tautuaga tatou fanau. Makalia foi tatou ia o ma tamaiti i toa o taavale. Aua le tuua tamaiti i toa o taavale ae fai tou faatau. Tautuaga ma oe ae alu a i ai se tagata 18 over age e adult e nofo i toa o taavale, e luta ata tamaiti. Ae aua ne i tiia le tuua i toa o taavale le 5 tausaga pe 8 tausaga. 10 tausaga foi e le tatau lava. Tau lava i se tagata matua e over 18 pe over 20 e nofo e vaai tamaiti. Ia ae tautuaga matou lea ua logologo atu faamolemole, tautuaga tatou fanau. Ioe. E le uma le taulogologo, aisea? Leaga o au o matua fanau, lea ua tatou matamata i ai oka, sorry, e le iloa ia oe po o le a sau silasila i lau au matamata i le mea lea na ou nofo ai nei. A, le taimi na viu ai ia, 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 ia mea o polokalame foi ia mai luga, oka se manaia. Amene. Faafetai i le Atua i auauna a le Atua ma ma faiaoga sa i latou tapenaga ma a, e leai se mea e faaletonu. Le aoaoga o le upu a le Atua ma, ma le Afioga a le Atua i nai alo ma fanau ua mea o tala sa faatino, oka le manaia Moni lava. Maualuga ai le viiga o le Atua. Amene. Leaga o le mea taua lea, ia maualuga ai se viiga ma maua ai se viiga o le Moni Atua. lava. Ae i lou talitonuga i lenei vaiaso atoa sa uma atu nei, a, sala e i ai nisi tamaiti, nisi aulotu o la e fai latou tamaiti i le Aso Sa nei. Moni lava, ia. Ia, o lea faatoa fai latou tamaiti i le Aso Sa nei. Ia, o la taitaga matamata alii pastor. Manaia fakinoga o polokalame ma nai tamaiti ma. Ia. Ia, viia ai le Alii. Ia le Alii. See atu le tatou faatalofa ia i latou uma lava o lo o maimoa faafofoga mai luga o le tatou polokalame i lenei taeao. Lau Susuga i le Feagaiga Tito. Ia. Lea ua pale mai luga o le tatou auaunaga le uso ia George. A. Ia, o le uso ia George, ia o lo o galue i le tatou fale utiulu lea i East Tamaki. Masalo sau se taimi ia ona taunuu mai foi lea o le susuga i le Alii Pule, ia le susuga ia Tony, ia po o le susuga foi ia George, ia aua se tatou faatalanoaga, aua foi le tautua ma le auaunaga a nei tama fanau o si o tatou atunuu. Ia, lea ua i ai le faamoemoe o le a tatou faipaaga, ia aua le ia tausiga foi o le faafofogaga o ao o alo ma fanau o le tatou atunuu, aemaise foi o le aumatutua, aua o lenei foi auaunaga ua le o toe taugofie i lenei taimi. Ah. Ua taugata foi le le tino o le ulu tau o le pusa mamoe. Moni lava. Ma le isi mea ua taugofie ai le pusa patoamoa. Ia. O le pusa patoamoa la lea e i ai e $15. A o le tau o le faleutulu lea ua i ai, ua 40 ma usa ua maua le toeitiiti lava maua le afa o le pusa. Afa, ua maua le afa. Moni lava. Ia ae faafetai i le Atua pe afai o lea ua e saunoa mai o lea mea sili faafetai o lea e faafofoga mai Samoa. Le faafofoga mai ia le au otara ma a. Ia, la, la. E o tau ma papitoe. Ia o lea e laka i o i stamaki. Ia. Ia po o le a foi le mamao lea afai o la e pau i lalo. Ae e o ke, o ke, o ke fai mai e ka papakula i. Ioe. A ke onga le la pau mai mo kau. Ia. Ia le alii. Malo, faafetai. Alofa atu i lau susuga George, alofa atu foi i le tatou susuga i le Alii Pule ma le tatou Ofisa. Manuia foi le auaunaga i lenei aso. Faafeiloai atu i teine le moli o le ava, Anatogia Mafuta Memory Samoa, malo le soifua manuia. Ia, faapea foi le le uso auauna ia Fetufou Maiava, tama o le Laumua, malo lava le mafuta mai lenei taeao. Teine mai Brisbane, ia le faletua ia Susan Fetalaiga, ia faafetai foi le mafuta mai, alofa atu le auauna a le Atua. Tofine ia Valasi Junior, malo lava Tofine, malo foi le faamalosi i lenei vaiaso, viia le Atua, ia i le ola finau foi i lenei tausaga. Ia faatalofa atu foi i le tina o le aiga, Sarah, ou te alofa tele mo oe. Talofa Sarah. Ia, feiloai se taimi lata mai. Ia, ia faafeiloai atu foi i lenei taeao i le auauna a le Atua ia Taiono Fainuu, faafetai foi le mafuta mai. O si au, o si au keiga i Ia, viia le Atua. Tamaitaiga o si o matou nuu, e momoli auga alofaga i si ou uso. Ia, faafetai, faafetai lava le auai mai. Faamanuia tele le Atua i le aiga. Valo Pousima, ia faamanuia tele le Atua i le mafuta mai. Ia, see atu le tatou faatalofa teine o le Pamamoe. Ia, Tatou se fine talofa lea tino. agalelei agalofa. Ia. Ia, te alofa tele ia te oe agalelei. Ia, momoli atu e alofaaga i susuga o le feagaiga ia Tito. Ia, manatu lata me ase taimi tatou te feiloai ai ma le tatou fine. Sa ka sami sa mamoe ni vaiaso. Loko miki. E ia ke mafaufau foi. Ke mafaufau foi mamoe leaga. Ia, e le i Au la se sa, mamoe. ia vangia la saunoaga foi o lea sa iloa le sa fai le le faleaiga foi lea i le po lea. Ia. Lea la ua ou fai atu i lou matua, e le tele ni taaloga. Ae aua la e lima la lau mamoe foi na a, kama o ke tele. A me. Ia, fai loa lea na o le lua. E tolu la lena lea na taatia i le fale. Tolu la lena lea na fai ai loa ma lau sao tamaiti. Amen. E faafetai i le Atua o lea na ai lava le lau mamoe latou ma. Ia le. Ia e ta te onosai pea, i ai lava le taimi. Ia, i ai le taimi. Faatalofa atu foi i le teu oloa lea o le teu oloa lea le alii lea o Harold. Teu oloa lea, ae, sorry. O le, o le tuai ana e manao i se, se seleni. Ia na e lau foi lea le susuga Harold. Tonga ia Kolepai e aumai sau, aumai sina au, small loan la lea faimalo. Oh, okay. Ae valaau ai i le teu oloa lea, ia, po o kai ka po o le a fia le mea ta te manao ai, ia, sau. La faapea lava tatou ai se, se, se small loan foi lele mai lana, i lana, lana taga. Ae o tupe lotu la e faasolo mai lana taga. Faatalofa atu le faletua ia Faatalitala Matamu, malo soifua manuia. Ia, malo foi le galulue i lenei vaiaso tautua ma launaga a le tatou Maaola Christian Network. Faafetai lava le mafuta mai lenei taeao. Faafeiloai atu foi i le uso auauna ia New Chapter, mafuta mai Hamilton. Ia, talofa atu Hamilton, malo soifua manuia lenei taeao. Ia, faafeiloai atu foi i lenei taeao i le auauna a le Atua i susuga i le feagaiga ia Talauati. Oi. Ia, ma faletua ia Mata, malo lava le soifua manuia. Ia le alii. Lau susuga i le faafeagaiga ma le faletua, ia, manuia foi lavasiga o lenei aso. Ia le alii. Faafeiloai atu le tauso lea ia Jay Brown. Ia, Ia, alofa atu Jay, manuia foi faiva o lenei aso. Ia, Leone Matiseni, faletua ia Leone, ia, manuia lava ou faiva o lenei aso. Faafetai le auai mai. Ia, faafeiloai atu foi i lenei taeao, ia, i le Tinā ia Tosivi Toleafoa Talitimu, malo lava Tosivi. Ia, aua ne i galo ia te oe Tosivi le tatou ai mainu e mamao le ala, o oe lea e sili le tatou sega i aso uma, a. Le fai mai le tinā ia Tosivi. I. Mea o lana manioka la i ai. Oh, okay. Ai e fai si ko manioka o le matua. Koe ao se isi e momolia mai. Koe ao se isi e momolia mai. Ai makau le foi o le uele upa. Masalo le iloa lona matua omiomi le upa, ua agai loa i le faletua omiomi le upa. Ua leva ona tu mai le upa i. Ia, faafeiloai atu foi le, ia, si ou uso lea ia John, ia, alofa atu John, manuia foi le aso. Malo lava. Ia, faamanuia foi le Atua i le agai mai o si o tatou aiga. Ia, masalo le ta 13 minute le totoe a Pastor. Ia, o le tatou malu taeao lena e te silasila mai Samoa, mulimuli ma lou loto atoa. Amene. O le mau ua lausilafia foi e tatou le aufaitau tusi, o le au kerisiano, o le au faatuatua, ia aua ne i tago lou lima i le suatosina ma e tepa i tua. Ia aua o tagata ia e le tatau i le Malo lea. E ese le manaia o lea mau. Ah. Manaia, manaia foi le faamanatu a lau susuga, manaia le ta tusi. Manaia foi le ta autu. Mulimuli ma lou loto atoa. Amen. Leaga o so o se tagata mulimuli lava, e le faataga alu. Amen. Moni lava. Leaga e i ai le tagata foi lele e manao e mulimuli ae le manao e oo. Amen. Ia. E manao e mulimuli ae le manao e taunuu i le mea la e oo i ai. Vaelupe o e saunoa, toe la e manao e mulimuli, ae alu atu le isi e sii. E le manao e tigaina i se mea. Ah. Se taua o lau ka autu o lenei taeao. Amen. Aua e te alu ma e toe tepa i tua. Amen. Aua toe alu atu ma toe tago i le suo, toe tepa i tua. E leai lava se mea o i ai pe alu atu tago i le suo. Alu ma ma ave le suo. Ia. Alu faataunuu i o. Ia. Ai se mea o i luma i o e asu ai. A o le mea lea o le alu atu tago i le suo, ave atu o lea i ai mea la i i, a o la e manao e ave i o le suo. Alu atu lea tago i le suo, tilotilo loa i i, sau toe tepa i tua. O i ina la le tele o faaletonu. Moni lava. O isi taimi e tau faapena le olaga, a, ma le soifuaga. Ia, a o le faafetai i le Atua, a, ese foi le alofa o le Atua ia tatou, a. Amene. E i ai taimi ua tatou tau lagona le faavaivai, a. Aleluia. E i ai foi taimi e tau sau le fili ua tau faapea, tau malo le fili, a. Amene. Ia, ae sao lava le tala, e le mafai lava ona malo, a. Pe a fai lava, pe a fai e te loto maualalo, a, ma e faamaoni, a. Amene. Ma e taumafai lava o lou manaoga ia e kini ia i o, a. Mulimuli. Pe tatou pese, mulimuli ai Iesu. A, vai le manaia lena pese. E tatau lava ona mulimuli a ia oo i o. Amene. Ae e leaga le mulimuli, ituaiga mulimuli foi lea na mulimuli ai ai. A. E tau Yes, yes, yeah, yes. Ia taunuu i o lau faataunuu. Ia, amene. Leaga e le manaia foi se mea ae le uma ona fai. Amen. O le ala lena e alu ai e fai le mea ae le uma. Faafetai i le Atua e i ai taimi e lagona ai le faavaivai aua e le faapea e o tatou o o ae o tatou foi e oo le faavaivai tatou uma e i ai le faavaivai. Manaia ia Pastor o le ma faasoa ananafi ma le auauna a le Atua. Le auauna lea a le Atua e 29 tausaga o faifeau i Ausetalia. A o lea faatoa atoa le tausaga taunuu mai nei i Niu Sila. Ia, a valaau atu lea i lau telefoni ananafi ua tea ia uma loa ona fai le matou mafutaga. Ia e valaau atu, ia lea na vaai atu ua ou alu e ave si faifeau i le faleaiga ananafi. Ua ou le valaau mai e faalavelave mai lau susuga. Ia e manaia le faasoa a si auauna. Pei foi o le tele o taimi ou te faasoa atu ai ia te oe i lou my life, a, mea na oo ia te au, mea e tupu i le soifuaga ma le olaga, e lilo i le vaai a le tagata ae le lilo i le vaai a le Atua. Amene. A o le faasoa foi ma le faamalosi ma le faalaeiau o si auauna lea ananafi ia maua ma le tina, ese foi matautia. O vavega e le gata i vavega na fai e le Atua, aisea? Leaga na alu ma lona loto atoa, lea le manaia ai le mataupu lea. Amene. Mulimuli ma lou loto atoa. Tala le tagata ma le auauna a le Atua e 29 tausaga o faifeau i Ausetalia. Ae na alu ma lona loto atoa e fai le galuega a le Atua. Ua tala le tagata ma lana molimau na toe faatu mai ia e le Atua mai totonu o le tuugamau. Ave na ia e le Atua e faamatamata i mea e le i vaai ai. E vaai ai le tagata i taimi o le molimau a le tagata i le suiga e le Atua o lona tagata. O lana tala lea na fai na manuia ai lou loto ma malosi ai lou loto. A o i ai foi se tagata ma'i la e faafofoga mai, o le ma'i o le toeaina lea ma le gasegase o le toeaina lea, o le tele ia o, a o le saunoaga a le tagata na fai mai o le ua tafili saunoa le tiapolo ia ia. A o lana tala na fai i le Atua, le Atua, afai e te manao ou te alu e serve oe ma fai lau galuega, ia aveese la ma'i ia ma'i. Ia vai i tala le tagata i le ma'i i le mea o le fatugao lea le faamatala atu ai. E fa, o le tele o ma'i a sui le fatu le fatumai. E e e foi e sui atu loa masalo pe e lua pe tolu vaiaso faatoa work. A o se vavega matautia i le mea lea, e le i na uma atu lava na tuu atu i totonu ae vaai atu lava fomai o lea e le i tapunia le mea. Vaai atu lava fomai, o la ua work mai le fatugao. Ae i ai la le mea sa taatia i lalo na i ai, vaeane foi ma faafofoga mai Samoa, e i ai le mea sa taatia i lalo, e se fagu foi lele e faaalu ai le alu la o black le mea la i lalo, totonu o le fagu. A o se vavega na fai e le Atua, fai mai omai fomai, ua vaai ua leai se mea ulu, ae matua new blood la i totonu o le fagu. Amen. E le i suia le fagu ae omaiga, fai mai fomai, ui, o le a le mea lea? Fai atu i ai ma lana tala, ui, ou te ofo foi au. Ia ai o le o le o le o le koko o le alii. Ia le alii. It's a new blood, le matua taatia mai lalo i le fagu. Ke loa e oo mai taimi nei i le tautinoga o le tagata, e fia auauna pea ma serve le Atua. Leaga o le mea lea ua toe aumai nei e le Atua. Amene. Faafetai au i le faalaeiau ua faamalosi ai foi le lokoloko. A. E i ai ma'i ia tatou. I taimi e oo mai ma'i ma, ma, ma tiga ma faigata o le olaga, ae ua o tatou lava. Lea e moni ai, lea fai mai Iesu, ua ou tuuina atu ia te outou le pule ma le mana. A ua ou avatu ia outou le pule ma le mana ou te o e fai le galuega, o e faamalolo i ma'i ma, a, ma tatalo lava oe ia e tago e tau i le Atua le mea la e te tiga ai ma le mea la e te ma'i ai. A o le tele o tatou, a, ua sue i fofo, ua mo foli e faataulaina. A la e faatali mai le Atua. Moni lava. Manaia se faalaeiau foi mo maua ananafi i le matou foi mafutaga ma se auauna a le Atua lea ma ia e tatalo pea i le Atua e manatua se auauna ma e foi se taimi ia e susu mai lava ma ou talanoa i ai e fai sona aso foi e sau ai e fai sana polokalame ia lafo fiafia. Masalo e sau se taimi ia masalo po o taeao a le o taeao ia o se aso lea vaiaso e susu mai le auauna e fai foi sana polokalama ma tele molimau e tutupu i le olaga o le tagata e fia faasoa ai. Ioe, o lana tala a le mau, a le iloa le tagata alu i lalo, e le ea lona taumafai. O le a le fai mai e faauiga lau lauga po o a au mea e fai, ae a e le alu i lalo, e mau taimi. Ioe, o lana tala a le maulalalo tatou loto tatou te auauna i le Atua, ia aua foi mai la le sauaga foi le mea foi lea e tele ina tatou savavali ai ma alo ai. Mai o se leai lava se isi e leai lava se isi e le amiotonu, e leai lava se isi e tonu pea ma sao. O le tala la tagata, o tatou lalafi ai i lea faaupuga. O tatou lalafi lea, i le faaupuga lea lea numera tasi a sau e le tiapolo. E agasala foi. Amene. E leai lava se isi e amiotonu, e leai lava se isi e amiotonu. O i la le pei e kami mai ai le fi. Ma sau loa le tiapolo faakamaia tatou, ona o tatou lalafi i le faaupuga lea. Manaia le faasoa si au. Masalo foi o la e matamata mai. Ia le alii. Manaia tele le tulaga lea ua ua oe foi faasoa i lenei taeao a. Ona la o le tatou autu mulimuli ma lou loto atoa. O a mai lau auaunaga i le Atua, fea lava se mea o lo o e galue ai kerisiano, ia sao le agaga o le tatou mulimuli i le finagalo o le Atua. A, a tatou o nei i le tusi lea, lau susuga i le feagaiga, le faafofoga mai o si o tatou atunuu, o le malie ia. E vaai lea i ai le, le agaga o le mulimuli o le au aposetolo ma le au soo ma mea na tupu. Faamalolo mai. Ia, ia. Omai tagata i le au soo, ae le malolo mai. Fai mai lea o mea o le aualii ia Iesu. Iesu, na matou vaai o e fai vavega, tuli temoni. A lea ua matou omai e fai, e le work le mea. Ae leai se mea. Sese le agaga o le mulimuli. Sese le purpose, ah, sese le purpose e fai ai se mea, ah. Manaia le mea lena e taua, ona o le tala foi lea a si o matou tama i, ia, ua kasee nei faifeau, o le hoka faifeau ananafi, ah, nei ia. A o le tala lea a si o matou tama, ua toeitiiti lava 60 tausaga o tautua i le finagalo o le Alii. Ia e savali i le Atua ma le loto maulalo. Amen. Aua ne i ai se mea e leaga ai fua lou loto i le isi faifeau. Yes, that's right. Aua ne i ai se mea e tiga ai fua lou loto i le meaalofa a le isi faifeau. Humble yourself and walk before God. Amen. Ma lou agaga atoa, a, ma lou loto atoa, ona faia lea e le Atua mo oe mea na e ke manao ai, mea e le i totonu o lou loto mo le finagalo o le Alii. Ou nofo lava ma ou mafaufau. Tole. Ah, 50 ma ona tupu latalata i le 60 tausaga o auauna nei tagata i le Alii. Ia o se fautuaga lelei foi mo matou ia le faatoa, ah. Ia, o au ananafi, o oe ananafi a o au nei. Na o o le faifeau ananafi a o le faifeau ananei. Malie lava. Ia. A o le taua o le kalaga lea e te saunoa mai, le kalaga lea e saunoa mai toeaiina lea. A e le iloa alu i lalo. Ia. Amen. Po o le a lava ma le a lava, a e le iloa alu i lalo. Leaga lea e tauave atu tala le foi o lalo lava e maua ai malo. Moni lava. E la o le saunoaga a si tama lea na matua manuia ai lou loto. Lau susuga Tita, o lea ua e taitai i Niu Sila. Amen. A faapea e i ai se mea e te faia ma sou faamaualuga o le galuega, ua tau atu ia oe e le uma lou faamoemoe. Ia le. Ae a e alu i lalo, manaia la le mea lea ua e tau saunoa aua o le saunoaga lea. Aua ne i e ita fua i se isi. Po o ai lava le faifeau e le sau, a o ai le faifeau e sau. Po o ai foi isi faifeau tou te mafuta, aua ne i e ita fua i ai. Amene. Leaga o le mea numera tasi lena lea o le a sau ai tiapolo. Ia. Aua e te ita fua, aua e leai se mea e te ita ai fua. Amen. Humble oe Tago oe e humble oe ma e galue oe mo le Atua. Ae ia e mautinoa e te alu i lalo. Alu oe i lalo. Pe omai tagata e tauai mai mea leaga. Ia. Fai lau talaga e masani ona fai. Aleluia. Tele lou manava e folo uma ai mea. Ia, a o le manaia lena o le faalaeiau o si toeaina e le iloa pe o le a mea te ita ai fua, o le a mea ta te ita ai fua i le isi. A e maua le fiafia, ae leaga e maua le fiafia ona ua e maualalo lou loto. Amene. E le faapea te au ua e fiafia ona o se mea foi lele ua fai nei, na leaga na e fiafia ma humble yourself ona ua e iloa e alu i lalo. Ia faaeaea ai oe oe. Aua ne i e taumafai foi lele e te alu i luga e te aeae i luga faapea, ia e le faapea foi o lou tago e fai atu se mea i o e sese. E leai o le amiotonu a le Atua e iloa lelei ia. Amene. E iloa lelei ia le amiotonu a le Atua e tatau ona e tago faasao, faasao loa. Aua ne i tuua se avanoa. Amene. Ae a faasao foi, e i ai le auala e aumai e le Atua e faasao ai, ma le taimi e fai ai. E le faapea e te vaai atu la i le mea ua fai e te iloa o le amiotonu, na tago loa lea fai, ae fai sese le auala. Sao le taimi, ae sese le auala. Ae a faapea e te vaai atu o le amiotonu e tatau ona faasao, ae faasao loa, faasao, ae toe sao mai le taimi. Te vaai e fai atu lava fai, e fai atu work, ae a fai e te tago e fai ae la e sese le taimi ae a la e sao le auala, e le work la, te fiu e fai. E se leaga e le o gatasi mea ia e lua. Sao le taimi, sao le auala e fai ai. Aleluia. Sao le momoliga, sao le auala e fai ai. Sao ma le taimi e fai ai. Ae aua ne i foi lele ua vaai atu la foi lele ua pei o le moge lea ua oso. Ae vaai atu loa i le mea ua oso ai ma lou moge, e fai ae sese le auala, ae sese le momoliga. Sese le auala e momoli ai. Amene. A sao le feau ma sao le taimi e momoli ai ma sao lona momoliga. E fai atu e matua work ia le. Amene. Aua o tala, e se lata fia faalogologo foi i toeaiina ua loa le galuega. Ia. Aua o tala nei a nai toeaiina a e manao e faaaoga e le Atua oe. Savali ma lou loto maualalo. Aua e te, aua e te, e te tiga fua i le meaalofa a le Atua ua faaaogaina ai le isi auauna. A. Ia, aua e, o le uiga o le tala foi lele, le manaia o se fautuaga mo taita foi lea ua faaaogaina e le Atua i lana galuega. Ia, ta te galue fiafia. O a mea e oo mai i le tatou savaliga, ta te fiafia lava taita i le Alii. Leai se mea e, e tutupu lava luitau, a, e oo mai lava tofatofoga. Ia, a ua leai se mea e toe aveesea lota loto mai le Atua. Tai pei lava o le mea lea e masani ona e saunoa ai, ua malie lota loto i le Alii. Amen. Le a se mea ua maua i ota lima, le a se malosi ua mafai ma auauna i le Alii, ua lava a lea mo ota. Le a se mea koe asosi foi i le isi mea lava, a. Le a se mea ua aumai e le Atua i ou lima, malie ai lota loto. Manaia lea o lau faalogologo mai na manuia lou loto ananafi i lau faasoa, lau susuga le Faatonu. Ou nofonofo mai lava i le fale ma ma ou faalogologo mai i le faasoa. Ae na malie la lou loto i lau saunoaga foi lea mo le mea o le o lou ita fua i a. Lea ua toe taua i le mataupu lea. Ia le. Leaga o le mea lea na faasoa atu ai ananafi o le mo lou ita fua ma a sese o le mea e te savali ai ae a ae tupu ai fua ma lou ita a. Ona la, ua ala ona tupu lou ita, leaga ua sese le mea na e alu i ai. Ia le. Ua sese le auala e te savali ai. A na faapea e sao le auala na e alu i ai ma e usitai i le mea na fai atu e te alu i ai, e le tupu lou ita. Ae na ala ua sese le mea na fai ona ua sese fua le mea na e alu i ai. A. O le taua la o lena mea foi lele, le manaia le, le aumai e le au maimoa i lenei taeao. O le, la mea ita ai fua. A. Amene. La mea e tupu ai fua le ita i lou loto. Lea pei lava ona ou fai atu i le faasoa a si toeaina lea, ua 70 tausaga o le toeaina lea. Ioe, masalo pei e 70 nei ia Novema ea. Amene. Po o le tausaga fou, 70 ai. Matua le soifua o le toeaina. O le tala a le toeaina, e, ona ia e le, e le faapea, e, e moi lava i ai le ita i o tatou loto. Amene. A o le mea foi lele o le, o le, o le ao, o le ao ae ao le isi aso la e, a, la e ke tusaga e moe i lou ika, e toe ala ae i lou ika. E ke moe i lou ika, e toe ala ae i le ika. E le o i ai ma se mea o le tala a le Tusi Paia o faia. Amene. A o le totonu o le Tusi Paia, pei lava ona ou talanoa atu i le tele o taimi, Pastor, e, e susue atu lava le Tusi Paia, tau mai le Tusi Paia, e ita le mea la e ta te ola ai, Amene. ma le mea la e ta te faia. Ma faasino mai foi le Tusi Paia ia tatou, le mea e tatau ona savali ai ma le mea e tatau ona e tago e fai. Aleluia. Pei la o le uiga o le tala a si toeaina, ua goto faafia le la, ma toe oso ae, goto le la, oso ae. A la e ika le loto. A nei la amia e le Atua gani. A la e tumau le, o le moti, o le mea moni ia, e le sao i le ola e faavavau. Hallelujah. Ioe. Leaga e le alu i le lagi se tagata loto i tiga, la e matua nofo ma, ua fia le, afai e na ika mai lava i le masina atoa, 3 masina, 4 masina. Afai la e uma lenei tausaga o tupu pea le ika i lou loto, i le isi auauna po o se isi o lau fanau, o le mea moni au, na ona tau fua o le upu a le Atua, a la ua mautinoa le mea e te alu i ai. Pe a ou le iloa alu e fai le mea lea, lea e musumusu mai le Atua. Ke iloa foi le isi taimi, Pastor, se e te lagona i lou putaliga le musumusu mai a le Agaga o le Atua. La e talanoa mai le Atua i lou taliga. Vai le mea lea la toe oso ai foi le la e le i. Vai le la lea la toe goto atu. E te lagona lelei ai lou taliga le musumusu mai, la e musumusu mai. Vaai le, vai si, vai si auauna gale. Vai si ou uso gale ke lua feoai faatasi. Amen. A ngai ke le i alu ai ai. E le faapea la e musumusu mai e ke, o le, o le, o le, o le, o le, o le, o le agaga foi. Se na te iloa lelei lava faasolosolo mai mea. E le faapea o le a aumai, e faamai mai le agaga e le o ka ita lea, a. Ae fai mai le agaga ta te alu i ono. E le faapea o le a ta tu i luga o alu ae leai se ka mea e na tupu. A. Seiavagana ua o oe lea na e ita. Na sau lea o le agaga ia oe fai mai, musumusu mai lou taliga. Vaai le tagata lea na e ita i ai ananafi. A foi la toe goto ae lava le isi la, na e te le i alu e fai le la nei. Lea o le a toe goto mai le la nei. Hallelujah. La e te le i faia le la ananafi. Toe uma lea toe goto atu lena la nei, toe goto atu ma le isi la. Ae oo atu i le sa la e alu sii ou lima e fai mai le mea la musumusu mai. Na ua lima la na ua goto. A lea la e sau e sii mai ou lima ia te au. Ma aumai lou viiga. A lea e te le i alu e fai le auala lea ou te fai atu ai ki oe. O le ala le tala a le Tusi Paia. Le lele foi la e alu e sii ou lima lea le i tuua i lalo lau avega. Amen. Ae tatau ona tuu i lalo lau avega muamua, ona e alu lea. Pe afai o oe le te sese, te le tau faapea e faatali se i sau tagata e leai sana sala, sau e, no way, e le o saoga lena o le mea. Leaga e le faavalevalea foi le Atua lea tatou te auauna i ai. Amene. E le o se tagata foi le Atua tatou te talapelo ai. Ma e le ulagia le Atua. Amen. E tatau ona iloa lelei e le tagata afai o na e te Samoa, o na e te ita. Leai o oe e faatatau i ai tala, tu i luga i savali. Vaai le tala a Tusi Paia, tu i lalo lau avega, tu i lalo lau taulaga, ae alu e faalelei muamua mo le isi uso. Hallelujah. Na alu ai le sii ou lima i luga, e sii atu au lima alu lakoa. Afai o na e tupu le ita i lou loto, a lea te le i alu e ave, a lea la e sauni e fai lau viiga, te loa e, e sii atu au lima lea e te faalogo atu lava le mamafa ou lima a o lou mafaufau lea i ai. Ua tau le alu i luga ou lima ona o la e i ai le mea la e sasi. Ah. La e tautau mai ai tagata na e tautau mai i ou lima e tatau ona e alu muamua i ai. Ae a e iloa e le o oe na e na lua vevesi ae le o oe na mafua ai, sii atu au lima salu sao i luga aisea? Leaga e leai se mea o e afaina ai. Amene. A o oe lea e te afaina, lea e tupu ai le faalavelave, lea e tiga lou loto, faamolemole, tuu i lalo. Ai la i ai e te alu e fai le galuega lena, ae te mulimuli atu lava e oo. E te taumulimuli atu lava e te savalivali lava e oo i o i le mea lea e te taumafai e te alu i ai. Aisea? Leaga la ua e alu ma lou loto atoa ua leai se mea o toe faalavelave ia oe. Mea la lena e taua ai le tatou mulimuli ma lou loto atoa. Aua e te tago i le suo ma e toe tepa i tua. Amene. Leaga o lou tepa i tua, o lou suo ma e toe tepa i tua, e tupu ai lou afaina. Pei o le avalota. Ona ua alu a la e tilotilo i le lalolagi lale. A alu a la e manatu ai o le lalolagi nei, la alu e la e tele mai meaai i o. Mea gagaliga toe tu ma toe tilotilo i o i mea la i o. La e tele mai mea i o, le a la le mea na oo i ai? Liu kupua masima. Aisea? Ua huu lava le suo ma toe tepa i tua. A o le lui mo tatou, aua e te toe tepa i tua. Mulimuli li pea oe ia Iesu, mulimuli pea oe i le mea la ua e iloa. O le a le mea ua e iloa e mulimuli i ai e lelei mo oe, lelei mo lau fanau, lelei mo lou toalua, e lelei mo lou aiga. Mulimuli ai. Alu ai. Aua ke popole fua i tagata la e fai mai. Aua ke popole fua i lapisi. Pe afai e te silafia e oe, o lau lea mulimuliga e te manuia ai, o lau lea mulimuliga ua uma fakaatia, O lau tala lea na fai ananafi lea faafofoga mai ia i sau fanau. Mea la lea na ou le sau ai ananafi ana o au e fai ma fai matou a pe na o au ma sau fanau e tatau ona fai matou tala. Lau tala lea na fai i lau fanau ananafi. E i ai ou aiga, e i ai aiga o le tou tina. A sipa se tou mea e fai, e le, e le pau ia outou, ae pau i luga o maua matua. Aisea? La le nofo mai tuafafine, nonofo mai tuagane o tou tina, nofo mai tuafafine o lou tama ma uso o tou tama. O le a se mea e fai? E pau uma i. A o lau tala, ai lelei le mea e te savali ai, e sao na savali. Ah, e o lau tala le e fai, e ese le lelei o le Atua. Ah. A o sau le Atua e faasao se mea lelei. Ah. O le a se mea na iloa faaletonu ae a sau le Atua e faasao, faasao a sao lelei. Amen. Pe a sao le mea e savali ai, sao le mea e tautala ai, sao le mea e faatino ai. Ah. Ia, o lau na o le le toe faamanatu Samoa, vaai aua ne i e manatu i lou i lou atamai na i ai, nei a o tatou fanau, tele se feau na momoli mai e nai a tatou fanau. Le gata o le upu a le Atua i e sa lauga ma kule upu, ia o tana sa o play ma skit sa faatinoina, o tala faatino, tele o le feau na momoli mai. O au ia pe le i tele se polokalame a si au fanau, ah. Ae na avea luga o le luga o le TV ma luga o le Global na ou makamaka ai. Na ou faataua ai feau na momoli mai e nai alo ma fanau. Ese le matagofie o lau gā tala ma lau gā molimau i nai a. Ia ae avea foi lenei taimi alii Pastor. E momoli atu ai ma ou alofaaga foi i nai ekalesia na ou amata mai ai. Ou toe nofo nei ma ou toe makamaka ma viu uma ekalesia na ou makamaka mai ai. A. Faafetai e tō lou pulou i nai, nai auauna foi. Aemaise o nai auauna sa matou galulue faatasi mai i le tautuaina o le galuega. I lo latou faatinoga o, a, mea lea a faafofoga mai lau susuga Matafala Tino, Matafala Sa ma Tine, momoli atu alofaaga mo oulua i le galuega. Matagofie mea uma. Sau a malo Tuiuli Tuimauga e le vaivai. Sau o le upu a le alii latou i faatinoga nai alo ma fanau. Ia le alii. Tele agaga fou. Momoli atu alofaaga ia. A foi na le i feiloai atu foi ma le auauna le susuga ia Sio. Ah, Sio ia, Fafiu ia ma le Lipena ia. Momoli atu alofaaga o Tito ma Tala. 29 family, ia, momoli atu alofaaga ia oulua matua faaleagaga o e sa tatou galulue ma pugou faatasi. Ia, agalelei ma faamanuia le Atua. Aemaise foi o le susuga ia Suli, ia, Aloalii, ia, alofagia foi ma Faleupolu, ia, alofagia e le Atua, ia i le agalelei o le Atua. Nai auauna ia Pastor sa ou nofo ai i lalo ma ou galue ai. Ia, faafetai i le Atua i aoaoga foi pei ona ta talanoa i le tele o taimi. O le tele o loto faasaga i lalo i auauna, a, ta te sau ai ma se mea lelei. A la lea? Ia le alii. Lea ua ou nofo atu nei ma ou toe matamata atu ma ou toe tilotilo atu, ou toe vaavaai i le mea na ou sau ai. Amen. Ou nofo ma ou toe matamata atu. Mea sa tau atiae mai le aiga faaleagaga. Leaga e le i faigofie. Ae ou toe tilotilo atu ma ou toe vaavaai i nai auauna sa nofo ai ma faasaga i ai. Sa tele le latou sau ia te au i mea na ou iloa lea ua manuia ai lou olaga. Ia le alii. Mea la lea ua manatua i lou mafaufau, ou te au bounce mai lou mafaufau, ou momoli atu ai lau faafetai ma lau faatalofa i lenei taeao. Faatalofa atu i auauna a le Atua, o ai lava se auauna sa matou feiloai ma ma aumai se upu faamalosi, a lea ua ou nofo atu i nofoa, lea ua ou nofo i nofoa o faaeaina ai. Aisea? A sa ou nofo i lalo, sa ou ai, sa ou inu, sa ou talia se mea na aumai. Lea la ua ou toe sau e fau ai lou aiga, ma fau ai le galuega a le Atua. Se fiafiaga lena ia maua ma le tina o le aiga. Ma e leai se atoatoa le tagata. Ah, ae faafetai i le Atua ona o lona manatu mai loto faatauvaa, lea ua ta nofo atu ai. Ia o se manaia lena. O lona uiga la le mea lea e oo mai ia te au, tau lava le taunuu, ah, le mulimuliga. Tau ua tini le taumulimuliga lea. Ia alu ma le loto atoa ina ia ina ia taunuu le tini lea e faatali mai. Ia le Ia, malo faafetai, malo foi le tufa i lau susuga i le faafeagaiga. Ia manatu, ona o lea ua ta le taimi o le tatou ai maino mamao le ala, ia o le a faaauau atu e susuga i le faafeagaiga ia Fiu le tatou polokalame. Ia ae mo le taimi nei, ia o le a faamuta i i le tatou faasoa. Momoli atu le faafetai tele, momoli atu foi le faamalo, le faaogaina o lou taimi, ia aua le tatou malu taeao faaleagaga. E le uma le susia ma le tamaoaiga faasoa mai o le Atua. E i ai le talitonuga ua fai lea mo tatou i lenei afiafi, ae maualuga ai le viiga o le Atua. Faafetai foi i le susuga i le feagaiga i le tufa, faasoa mai foi i le agalelei o le Alii. Ia manatu, ia o lo o tafe atu manuia o le Atua i totonu o lou aiga. Ia ae tatou o, po o le a se lunch o lo o tapena mai e le susuga i le feagaiga ia Fiu mo tatou i lenei vaega o le afiafi. Ia lelei. Ia, ona tatou toe feiloai foi lea i le tatou manaia o le manava o galuega. Ia faapea foi le tatou laai, ia, i le taimi o lenei aoauli, ia ae mo le taimi nei, ma te faatofa atu. Soifua ma ia manuia. God bless. Manuia, bless you. Shalom.